къахьо ца лайча, марзонан чам ца хаьа олуш ду вай цхьа кица. Вай къомо бӀешерашкахь, бӀешерашкахь и къахьо ловш схьадеана дара, историкашна иза дика хаьа. Амма халкъ цхьана кхетам хоржуш дерза дара. И хоржуш дерзийта муьлххачу а цивилизованни адамашна юкъахь санна, вайна а вара вала везаш стаг. Иштта стаг, Делан къинхетам, вала а велара. Делан ницкъаца вай къоман дуьхьа, вай къам оцу баланах, оцу халонах хьалхадаккха вайна Делан ницкъаца Ахьмад-Хьаьжа веара. Кхин хӀумма а ца хилча, цуьнан хӀоранна дагах кхеташ цхьа дешнаш дара. Вай хӀунда хила дезаш ду массо а халонна хьалха дуьйлуш, хало тӀеуьйш? Нах санна даха хӀунда ца гӀоьрта вай? Цул а деза а, нийса а дешнаш карор дац, халкъана лоруш хилча муххале а. Ткъа вай къам хало ла Ӏеман доьналла долуш гуттара а хилла. Ткъа массо а адам даха гӀерташ хилча, вай хӀунда ловш ду, хӀунда ловш ю и хало? ХӀунда ца дехаш ду нах санна, массо а адам санна? И некъ бара Ахьмад-Хьаьжас вайна хьакховдийна. Вай муьлххачу гуламана а цхьа де билгалдоккху. И де билгалдаьккхича, тӀаьххьара хӀокху шерашкахь суна хааделларг цхьаъ ду. И де билгалдаьккхичхьана кхайкхам бан ца оьшу, нах хьагулло. Ткъа 23-чу мартехь вай къоман гулам бу, вай хӀокху некъана реза хилар дӀахоуьйтуш, кхин хӀумма а оьшуш дац, хьа а даьхкина, ла а доьгӀна. Вай хӀокху балхана реза хилар дӀахаийтар ду-кх вай хьадахкарца. Со Дойкар-Эвлара ву, Теркйисте лоруш ду тхо. Гуттара а хӀокху машаре новкъана а хилла тхо, новкъаца а хилла. Суна схьахетарехь, оцу 23-чу мартехь сан белхан накъостий, Дойкар-Эвлара сан юьртахой, иштта теркахой кхетамца массо а хӀокху гуламе схьадогӀур ду аьлла а хета суна, массо а халкъ. Дала аьтто бойла.